comprenez rien à rien, vous êtes la chienlit de ce pays, l'horreur de l'homme s'est incarnée en vous, l'être apolitique. Depuis une moitié de siècle, vous nous mentez, manigancez, assassinez. Vous êtes la honte de mon pays, la honte à la solde des plus puissants, à la solde de nos réels dirigeants, les maîtres des actions et du pognon. Vous avez laissé pour compte tous vos enfants, de nos quartiers populaires ou de nos classes moyennes. Vous nous avez roulés dans la suie, vous avez piétiné votre propre drapeau, comme on marche sur des fleurs. Vous êtes devenus les marionnettes d'une rivalité politique qui ne fait que baver puis gaver la population, de ce théâtre pathétique mis en scène par la dictature médiatique. Vous avez laissé le pouvoir du peuple aux mains de ces marionnettistes qui vous font tourner la tête ou le vent souffle. Vous entretenez le racisme des classes, le racisme des races. Vous avez rendu gratuite notre culture pour vendre des putains de téléphones. Vous avez laissé la culture devenir la pute de fournisseurs d'accès. Vous avez fait de l'art un produit dérivé pour vendre des couches-culottes. Vous avez laissé faire le viol de notre culture, des arts ou des tomates. Tout ça n'est bon qu'à enrichir l'intermédiaire, puis votre grand maître, l'actionnaire. Vous envoyez des matraques pour lutter contre des manifs d'ouvriers. Vous écrivez en anglais sur la tour Eiffel et vous parlez d'identité. Vous ne savez plus ni écrire ni parler la langue de votre pays. Vous bafouez l'origine de la France, vous amputez son orthographe, vous ne votez aucune loi en phase avec les modernes que vous nous vendez. Vous laissez l'impunité de start-up devenir notre maître. La société vire à la dictature des violences et vous ne votez rien que l'immobilisme toujours plus paralysant de notre société. Vous n'êtes devenu qu'un trésorier qui rackette son peuple. Vous êtes juste descendant d'émissions de télé pour atrophier du cerveau. Vous n'êtes plus qu'un compte Twitter. Pour vous, un présentateur télé vaut plus qu'un éducateur. Un tweet est plus important qu'une lettre d'un ancien combattant. Vous êtes la corruption incarnée qui prêche l'impôt pour payer vos femmes et vos enfants. À ta santé Fillon, à ta santé Macron, à ta santé tous les autres. Le sentiment patriote pour vous, c'est apprendre à trahir son pays. Vous êtes la maladie qui fait raquer le médicament. Vous êtes la moisissure sur l'arbre démocratie. Vous êtes l'infiniment nocif des pathologies chroniques. Vous êtes pourquoi des peuples par milliers sont sous des tentes et meurent de froid chaque hiver. Vous n'avez que le mot démocratie à la bouche. Quand vous n'incarnez que le crachat sur son étendard, vous êtes médiocratie, vous êtes pornocratie, vous êtes les pions de ceux qui parient sur les têtes de vos pays voisins, de vos pays frères. Vous êtes tristes esclaves de vos pourritures d'amitié financière. Vous êtes les comptes en Suisse, vous êtes les comptes au Panama. Vous parlez de combat quand vous ne savez que fuir. Vous parlez de victoire quand vous puez la défaite. Vous parlez d'union quand vous n'êtes qu'ambition individuelle. Vous êtes la fin des idéaux, vous êtes la cause des montées des fascismes, vous êtes la cause des peuples suicides, agriculteurs, profs, chômeurs. Vous n'êtes plus rien que les porte-valises des maîtres de la bourse. Vous êtes drapeau des tartufières, vous êtes faiseurs des souvrières qui bientôt prendront feu. Vous aurez sur les mains le sang de la mort de la démocratie. Que continue le fascisme anonyme de la grande toile boursière, que continue la fange satellitaire, que continuent les flux d'argent, que continuent les guerres, que continue l'enfant sous les bombardements, que continue la mort de la classe populaire. Bien triste politique, marionnette au pantalon baissé, le financier finance les médias font élire le politique et le politique encule son peuple. Saloperie d'incapable,
vendu. On te pendra un jour.